Mi studiantenan, den kua ku mi haña pa duna lès, tin dos tres sigur ku ta bisa, "Juffrouw Cecilia, leuk." Dus nan ta balorá mi, sí, ègt. Anto, manera tin ta bisa, "Juffrouw Cecilia, tur kos pa bo." Anto mi bisa, "Mi tambe tur kos pa bo, pero nos tin ku logra." Mi funshon ta dosente di sociale vaardigheden, dus abilidat sosial. Anto banda di esei mi por duna MCV tambe, ku ta maatschappelijk culturele vorming. Pero mi ta komo dosente di abilidat sosial na Nilda Pinto. E parti di abilidat sosial, sociale vaardigheden, e studiantenan mester sa ku e parti di abilidat ku nan tin, kon nan tin ku deal ku nan mes, kon nan tin ku desaroyá nan lokalnan ku nan ta ménos bon, pa ora nan yega den e mundu aki for ku ta bai stage, bai trabou, pa nan por karga nan responsabilidat. Ya mi tin ku bisa si ku e parti di abilidat sosial hopi bia e studiantenan ta manera van pakiko nos mester dje. Hopi bia mi ta ku e voorbeeld di nan mes, Hepa, bo ta malu, bo no a mèldu zik. Ta un abilidat. Ya, si bo no ta yega trempan na stage òf bo ta bai trabou, bo no ta yegando trempan, ki bo tin ku hasi? Bo deber ta di mèldu zik. Bo por keda 3 dia kas, anto yega trabou, anto kere ku nan ta bisa bo, "Ah, bon bini bèk." Ya, kon bo ta komuniká ku otro, kon bo ta duna feedback. Ami ta kere ku ta kon Dios su propósito, pasobra mi a kaba ETAO ku 17 aña, anto ora mi a kaba einan, mi tabata pensa pa bai un MBO e tempu ei, den otro banda aki 4 aña. Pero mi a bin sali na estado ku mi bida a kambia un tiki, pero no imposibel. Dus ora ei mi mester a skohe pa bai traha pa mi a kria mi yu. Anto ora mi hasi, mi bai 2 aña, ora mi a kuminsá traha na Pasadia ku muchanan desabilidat. Anto ora nan a manda mi 2 aña IFE, dus mi a hasi esei. Despues mi a bai hasi MBO inrichtingswerk, educatief werk 4 aña. Despues di 4 aña ei mi a bai hasi mi HBO 4 aña di trahadó sosial. Dus te e momento ei mi no a pensa pa ta un dosente. Promé ku trahadó sosial mi a hasi 3 aña sociale pedagogisch hulpverlener riba nivel di HBO. Pero na final mi di no. E ta kasi mesun kos ku MBO inrichtingswerk, pasobra mi no ta mira un diferensia di MBO inrichtingswerk ku HBO sociaal pedagogisch hulpverlener. Anto ora mi a bai un aña pa mi hasi e parti di trahadó sosial. Anto mi a kaba. Anto na 2008 mi a solisitá na FFI. Anto mi a bin haña un trabou pa traha den e trayekto di sociale vormingsplicht komo trajectbegeleidster. Anto mi ta kòrda mi tabata den klas 3, kabando mi HBO. Anto mi a traha den e sociale vormingsprojecto. Anto a bin resultá ku nan ta bai stòp ku e proyekto. Anto mi ta kòrda e señora yama mi ariba bisa mi, "Sharisa, dos kos a keda bo. Sea bo tin skohe pa bo bai para dilanti klas komo dosente di abilidat sosial, òf lastimamente nos no por keda ku bo pasobra nos no tin e proyekto mas." Anto na e momento ei, sin sa ki ta warda mi, mi yu tin ku wòrdu, mi tin ku kria mi yu, dus no, mi por bai kas. Anto ora ei, fe 2010, mi ta pará dilanti klas. Dus e parti di abilidat sosial esei mi ta haña leuk di mi vak ku mi ta duna pasobra nos por bai tur banda yudando e hóben ei ku na e momento ei por ta tin un doló, nos ta sikiera duna un palabra pa e no give up, anto pa e por sigui. Anto ora mi a bisa tambe den kua lès ku mi por ta dunando mi mes por hasi diferensha tòg. Si e studiante a bin tuma por ehèmpel MCV, pero mi ta mira den un mood ku e dia aki e no por tuma e lès, ok, wanta un ratu, 5 minüt. Ki palabra nos por duna e hóben aki? Ken a pasa den e mesun kos similar? Kiko abo a hasi? Ok. Dus mi ta kere si ku dunando un palabra bo a alivi'é. Dus si bo bai sigui ku e lès, hopi biaha no ta bira nada. Anto ta p'esei mi, ora mi a mira ku hepa den abilidat sosial mi por hasi esei, dikon no si mi ta duna MCV òf kualke otro vak, bo mester por haña e hóben, pasobra al fin bo tin pa e hóben. Dus si bo no hañ'é, eigenlijk bo ta pará dilanti sin nut na moda di bisa. Ami tin ku bisa, trabou di dosente ta 24, 24/7, aunke ku bo ta ke òf no. Bo tin ku sigui deal ku e kosnan, bo tin ku sigui prepará komo mentor klas, bo tin bo reglanan te ku kuantu ora nan por ebo, pero tin ora ta nèt un dia ku despues di ora ku bo a pone ei, tin un hopi ku tin doló, tin un hopi ku tin mester bo. Ami ta papia ku nan semper. Pero mi tin zelf love pa mi mes sí. Pasobra por ta ami sali trabou, mi a sali kumpra un pida bolo òf algu di kome, mi a yega kas ku mi a sinti mi bon. Ya, mi a kabi duna lès, tabata un dia pisá, mi a pasa kumpra un kos ku mi ta gusta. Mi ta gusta kome bolo, gusta kosut. Ya, den wikènt mi por atendé ku tur hende, pero mi ta kanta e strand un ratu pa bin bei. Pues anto hopi bia tambe ora mi mira ku nan ta papia di nos komo docente, mi ta kere nan no tin niun tiki idea di kiko nos ta pasa den dje. Hopi bia nan ta manera hate nos dianan di fakansi, pero ta nèt pa bo bin bei pa bo por sigui. Mi ta orguyoso di ta un docente ambtenaar, pasobra mi a mira cu haciendo bo trabou cu amor, bo a scapa dos tres. Anto ora bo a scapa dos tres, cu tur aña bo a scapa dos tres, e ta bira un cantidad cu na dado momento bo bisa, e e, danki Dios, mi a logra. Por ta no 100%, pero mi a logra 85%. Mi ta Sharsa Cecilia, docente di Sociale Vaardigheden na Nilda Pinto, mi ta ambtenaar.